Unity Broadcasting. Unity Broadcasting Television dɔn kam fɔ unify, sensitize ɛn inform Salon pipul dɛn, home and abroad. Unity Broadcasting TV dɔn kam. Fɔ divɛlɔpmɛnt na wi kɔntri. Unify, sensitize and inform wi ɔl. Fɔ divɛlɔpmɛnt na wi neshɔn Salon. Unity Broadcasting TV dɔn kam. Fɔ divɛlɔpmɛnt na wi kɔntri. Unify, sensitize and inform wi ɔl. Fɔ divɛlɔpmɛnt na wi neshɔn Salon. Wi na independent media house. Wi de ya fɔ unify, sensitize and inform Sierra Leoneans home and abroad. Wi de ya so fɔ tɔk bɔt wetin de apin, political discussion. Yu fɔ no bɔt Salon pɔlitiks. Religious messages, entertainment sɛf nɔ go lɛf biɛn. Wi nɔ go lɛf natin biɛn, no. Unity Broadcasting TV dɔn kam. Fɔ divɛlɔpmɛnt na wi kɔntri. Unify, sensitize and inform wi ɔl. Fɔ divɛlɔpmɛnt na wi neshɔn Salon. Unity Broadcasting TV dɔn kam. Fɔ divɛlɔpmɛnt na wi kɔntri. Unify, sensitize and inform wi ɔl. Fɔ divɛlɔpmɛnt na wi neshɔn Salon. Dis na di tin dɛn we wi de tɔk bɔt. Sierra Leone political history. Defeating the lives of fake people. Wetin de bi na social media. All right. Good morning, good evening, and afternoon, Sierra Leoneans, wherever una de. Una no se tide na anɔda gud, gud de, rayt? Tide, of course, ɛvribɔdi no se na Wednesday, the 12th of... Oh my goodness. A de tek wi bak, rayt? Wɛl, yu no se na ilɛkshɔn piriɔd bin dis, we wi bin de rili kam ad on social media. So a stil de retrospect. Anyway, my apologies. June 23rd, na in a stil de mɛmba. Brothers and sisters, if dis na yu fɔs tɛm fɔ kam na Unity Broadcasting, mek shɔ yu share dis layv brɔdkas. A gɛt a very good, important person on the platform tide, we wi de kam diskɔs. As una de si di tɔpik, na an exclusive interview a de gi am. In nem, i go kam ɛn tɛl una. A nɔ gɛt fɔ ol una tayt, ɛn a go rili want lɛ una pe atɛnshɔn ɛn share. Dis na national issues, brothers and sisters. It is not like before we una de si wi de go bak ɛn bak, bɔt naw a want fɔ mek una no se we are really ready to take the system back as before. Unity Broadcasting, una ɔl bin no se na interviews wi bin de du ɛn wi de gi intavyu to pipul dɛn. But for one reason or the other, we went so political, we went so deep into politics. We a de kam ɛn tɛl una se we are taking a U-turn. Mɛmba, a bin tɛl una se di studio bin de in, you know, recession, bɔt wi dɔn kam bak ɛn una de si mi bakgrɔn naw, it's in a studio form. So, bɔt a want fɔ assure una se we are going to take our glory back. What you guys knew us for, we wi bin de gi intavyu to pipul dɛn, i nɔ mata wɛda wherever party line yu de or, you know, social line yu de or political line or whatever it is. We are now bent on bringing the news to the people and the people to the news. Bɔt a nɔ go ol una tu tayt bikɔs mi brɔda na a very important personality we insɛf gɛt a platform, but gentleman as he is and, you know, peaceful Sierra Leonean as he is, he's always ready to turn on to any other person in yon interview as long as yu gi am heads up as to the timing we i go mek insɛf available. Wɛl, a go bi joined by mi brɔda we una ɔl no am on social media, bɔt i go kam ɛn introdyus insɛf. Dɛn wi go tek di intavyu. I gɛt fɔ bi very snapshot. I go kam in and out because as a gentleman, a woka, i de na wokin ples, bɔt i go tɛl una as i de go. Yɛs, brɔda X, tɛl mi Salon fambul dɛn adu. Hello everyone, mi na Dr. Mankota. So una ɔlrɛdi no udat na mi bikɔs a dɔn de na social media for the past 14 years and, well, I'm so glad tide, once again, mi sista drag mi na ya fɔ mek a kam tɔk to una. So a hapi fɔ tɔk to una. Ɔlrayt, dat na Dr. Mankota, brothers and sisters. Lɛk una de si in bakgrɔn, insɛf gɛt a media platform we na TPN, very strong. Mi ɛn in tu bin de Freetown. Insɛf go du elections, monitor di elections. But unfortunately, wi nɔ bin ebul rili mit. Probably, if wi bin mit, wi fɔ bin bi a big, formidable force. But mi ɛn Dr. Mankota de kam ɛn discuss issues. Lɛk a tɛl una, my apologies bikɔs wi bin deeply go into politics. But naw wi de tek a U-turn. Wi de bring the people to the country and the country to the people, meaning social media back to the people and the people back to social media. Dat na dat a min. So, Dr. Mankota, without holding you too tight, wi dɔn si di tripartite. Lɛ wi jɔs tɔk bɔt national issues. Naw wi gɛt di tripartite we i de na Sierra Leone. Wetin yu de tink ɔ wetin yu as Sierra Leonean de ɛkspɛkt out of this tripartite? Well, thank you very much. Na a very good question bikɔs di tripartite tide na Salone, na in ɔlmos dɔn encircle the entire politics of Sierra Leone, ɛn ɛvribɔdi de gi in yon opinion ɛn comments. Bɔt wan tin we a ɔlwez de tɛl pipul dɛn na mi yon platform we a de tɔk bɔt di tripartite is one of the things we if wi as Sierra Leonean, especially wi we de na di diaspora, pipul dɛn de luk ɔp to wi. Ɛn dɛn de luk ɔp to wi nɔto fɔ mislead dɛn, bɔt fɔ gayd dɛn to the truth. The tripartite is almost finished. I think it's about 7 days na in lɛf, nɔto so? So wi gɛt fɔ kam no. Ɛnitin we wi dɔn tɔk for the past, I don't know how many months, most of dɛn tin dɛn we wi de tɔk na based on wi yon self opinion. Bɔt mi biliv se di tripartite gɛt fɔ kam bring a lot of recommendations we sɔm of wi actually de luk ɔp to, bikɔs di pɔlitiks na Salone tide, since 1996, if I remember correctly, no tɛm nɔ de we wi de mek pɔlitiks, wi de mek ilɛkshɔn, we sɔmbɔdi nɔ de grɔmbul se dɛn rog am. That has been going on for a very long time. You know, in 1996, Kefas Smart, in 2002, Ernest Bai Koroma, in 2005, Solo Bi, in 2007, Solo Bi, in 2012, Maada Bio, in 2018, the APC, in 2023, the APC. So there has already a kind of a trend fɔ no se ɛvri tɛm we wi gɛt ilɛkshɔn, somebody will say, "Dɛn rog mi." So di tripartite de kam, according to wetin a ɔndastand, fɔ mek i ebul fɔ kam luk at di loopholes dɛn we some of the people, especially like di ECSL de du, fɔ mek dɛn ebul fɔ, you know, lɔk sɔm of dɛn holes dɛn de we probably the next election go ebul bi smoother, and at least pipul dɛn go appreciate se yes, they are actually participating in a democratic process. That's what I think the tripartite is coming to do. Yɛs, a no se wi gɛt so many other side talks about a rerun. There is not going to be a rerun. I will tell you for free. Ɛn a dɔn tɔk am na mi program so many times, because when you look at the constitution of Sierra Leone, i very, very unpractical fɔ mek a rerun gɛt fɔ tek ples. If wi ɔl de tɔk bɔt democracy na wi kɔntri, wetin na di foundation of democracy? Na di rule of law, nɔto so? Yɛs, na wi lɔs. Wi nɔ ebul win di ilɛkshɔn. I wish wi fɔ bin dɔn win di ilɛkshɔn. Bɔt ivin at dat, pipul dɛn se yɛs, di ilɛkshɔn nɔ transparent. Wi fɔ bin dɔn go na kɔt. Ɛn mi, a tɔk to mi lida dɛn directly se, we a bin de na Salone, after they announced the election, a kɔl mi lida, a se, "Okay, do you guys believe that dis ilɛkshɔn wi nɔ lɔs am?" Se yɛs. "Una gɛt di evidence?" Se yɛs. A se, "Una go na kɔt." That was our fatal mistake. Sɔntɛm wi nɔ fɔ bin ivin gɛt a tripartite. Di kɔt fɔ bin dɔn go overturn if wi gɛt enough evidence fɔ go overturn dis ilɛkshɔn. Ɛn naw, pipul dɛn de tɔk bɔt a rerun. Aw yu go du a rerun we di lɔ de against dat? There are so many process we di lɔ direct wi fɔ du fɔ a rerun. Wetin mi de jɔs de tray fɔ tɛl ɛvribɔdi, lɛ wi luk at di kɔntri fɔs, irrespective of wetin na wi yon political affiliation. Nɔbɔdi nɔ de we want da kɔntri de fɔ de in chaos, bikɔs if chaos apin na da kɔntri de, my sister, wi ɔl de sɔfa. Yɛs, wi de na America, wi de na di diaspora, bɔt wi gɛt pipul dɛn back home. So if wi want fɔ strengthen wi democracy, First of all, let's follow the law, and di lɔ go ebul tek in kɔs. Di lɔ go ebul protɛkt wi. Wi nɔ go ebul protɛkt wisɛf. Na di lɔ na in de ebul protɛkt wi. That's what I think about the tripartite is coming to do certain recommendation we de. Let me give you an example. Dis RR form we apin so, yu ɔndastand? A no se ECSL du am deliberately fɔ mek dɛn nɔ rilis di disaggregated results from polling station, bikɔs di lɔ nɔ ivin mandate dɛn fɔ du dat. So if dis tripartite ebul mek a recommendation se ɛvri ilɛkshɔn, di ECSL must publish the disaggregated result from polling station to a public domain, wɛl, i dɔn eliminate di kayn ɔf misinformation we de go on, bikɔs if sɔmbɔdi tɛl yu se yu win di ilɛkshɔn, go na di public domain, go si, wɛl, na so di public domain se o. I nɔ necessarily min se i gɛt fɔ bi 100% bulletproof, bɔt at least i dɔn eliminate some of the misunderstanding we wi pipul dɛn gɛt ɛn di misleading statement dɛn we sɔm ɔf wi politicians na Salon dɛn de tray fɔ push to di pipul. All right, brothers and sisters, if una jɔs de jɔyn, dis na Unity Broadcasting. A de wit Dr. Mankota, we de greatly sympathize with the All People's Congress bikɔs in statement, una si we i se wi leaders, wi tɔk to wi leaders, a tɔk to wi leaders. So i de sympathize with the All People's Congress, we na di main opposition party of the country. Naw, Dr. Mankota, wi si President Julius Maada Bio na Bo District we i bin categorically kam ɛn tɔk se there will be no general elections, we yusɛf dɔn kɔnfam am due to di lɔ dɛn we nɔ de na wi kɔntri, and these are laws dɛn we yu biliv se, ɛn mi ɛn yu tu tink se, that is the reason why this tripartite kam, and that's why some of the recommendations will come on board. But in that speech, His Excellency kam vehemently ɛn tɔk se, a bullet for a bullet. If somebody come with a bullet, we are going to hit the person back with a bullet. You as a social media personality and a, you know, academic professor, what do you make of that? Before coming to the party now, before coming to Sierra Leone, what do you make of that as an individual? It's unfortunate that wi leaders dɛn, dɛn nɔ rili ɔndastand dɛn status ɛn dɛn importance into the society. As a leader, yu gɛt fɔ bi very careful di wɔd dɛn we de kɔmɔt na yu mawt, bikɔs mi as an ordinary citizen, I can say anything we a want fɔ se. Nɔbɔdi nɔ de tek mi siriɔs. Bɔt wɛn a leader, lɛk da bullet for bullet, na unfortunate statement we di prɛsidɛnt du. Di prɛsidɛnt, na in sɔpoz fɔ foster. Hold on, let me just get small drink. Di prɛsidɛnt, wi ɛkspɛkt am fɔ mek i ebul mek shɔ se i de bring di kɔntri togɛda. Irrespective of wetin na di social media hype we de go on, i nɔ sɔpoz fɔ fala dɛn kayn hype dɛn de. Na in gɛt fɔ gɛt a steady mind. Di wɔd fɔ se bullet for bullet, no matter wetin na in yon intention, it was actually wrong. It was actually wrong. Na in na lida. I gɛt fɔ bring ɛvribɔdi togɛda. Yɛs, a de yɛri de tɔk se, o, wɛl, di APC pati ɔ wi pipul dɛn na di ɔda say, dɛn nɔ ebul sɔki am. Those are all petty stuff dɛn we, as a president, nɔ sɔpoz fɔ se atɔl. Bikɔs lɛ di prɛsidɛnt in pipul dɛn, in sɔpɔta dɛn, se dɛn wɔd dɛn de, in kam na pɔblik se, anyway, a want fɔ lɛ ɛvribɔdi kam togɛda. Bɔt if yu na di pɔsin we de lid sɔm ɔf dɛn kayn rhetoric dɛn de, dɛn yu nɔ rɛdi fɔ pis. Ɛn a jɔs yɛri, was it yesterday, na di presentation of the report, i se certain words dɛn again we, in my own opinion, i nɔ nɛsisari atɔl. A de urge President Bio fɔ mek i bi a father of the nation, and a father of the nation, ivin if yu gɛt tu pikin dɛn de fɛt, yu de bring dɛn togɛda. Se, nɔ, stɔp naw. There is no need for fɛt. Ɛvribɔdi no se President Bio dɔn bi as prɛsidɛnt afta di ilɛkshɔn fɔ 1 ia naw. Oke. So wetin na di Caller, we can't pick your call right now. Can you just give me, like, another 10 minutes? Follow the program, please, sir. Please. Yes, sorry. So, yu nɔ sɔpoz fɔ go de utter dɛn statement dɛn de as a president. Yu no, na dat mek wɛn yu bi a prɛsidɛnt, one of the things we wi de pe fɔ wi gɛt wetin wi kɔl a spokesman fɔ yu, we na di Minister of Information. Sɔm ɔf dɛn infɔmeshɔn ya we Prɛsidɛnt Bio de kam du, nɔto in sɔpoz fɔ tɛl, nɔto in de kam na di pɔblik de du am. Lɛ di Minister of Information kam, lɛ in sɔpɔta dɛn kam, dɛn in kam tray fɔ smut. Wetin na in rispɔnsibiliti fɔ mek shɔ se the country is going to be united until i lɛf pawa. Bɔt if yu de kam ɛn bigin de tɔk se bulɛt fɔ bulɛt, you may say that in a different meaning, bɔt di pipul dɛn we de lisin to yu, dɛn gɛt a difrɛn minin. Yu si, wetin na saykɔlɔji? Sɔmtɛm wi de luk at di sem tin, bɔt wi de kam wit difrɛn kɔnklushɔn. Na dat mek, as a lida, yu gɛt fɔ bi vɛri kiaful wetin yu de se. Nɔto ɛvritin yu gɛt fɔ se. But Dr. Mankota, let me quickly give you another side of it. As an individual, sɔmbɔdi tɛl yu se, "A de kam it yu." And we've seen a lot of social media publications, meaning vuvuzela all over the place, incitement. And it has been happening. When you look, we wi go kam to dat leta, that's part of my questions we a de aks yu. And most of these innuendos has been happening. We see it as innuendo, meaning na jɔs hints tɔk, but then it definitely happens because when you look at the August 10, 11, and 12, something like that happened. And when you look at the November 26, something like that happened. We saw individuals saying, "Oh, we are raising money, we are going to dethrone this elected president. We don't recognize him. He's an illegitimate president," blah, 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 all sorts of things. And now, if you allow again, maybe there is lapses according to what you are saying, wetin di information minister fɔ du, na in prɛsidɛnt de du, we probably, I don't know, maybe he does not know his job description or something is wrong somewhere, or maybe the president decides se, "I can do it better than any other person. I am the owner of the land and I'm the custodian." Let me put it this way. "I'm the custodian of the land. I can do it better than anything." So if i dɔn si se people brought bullets the last time, November 26, so he is now retrospecting, or i de reiterate naw se, if you bring a bullet, you meet a first bullet. So do you think he was saying that probably to just safeguard himself, his presidency, or safeguard the Sierra Leonean populace? Or maybe he was just trying to be provocative? Well, that's the problem because, my sister, one of the things, when a president talks, na a policy statement. That's number one. First of all, the August 10, a lot of pipul dɛn we de wach mi so, mi na wan ɔf di pipul dɛn we actually condemn that because i nɔ nɛsisari, i nɔ bin nɛsisari at all. We were moving towards an election. Wetin pipul dɛn sɔpoz fɔ pe atɛnshɔn, fɔ fokɔs on aw wi go mek shɔ the election is going to be free and fair. Ɛn wi distract wisɛf, yu no, fala satin pipul dɛn, fala satin pipul dɛn na social media we de outside of the country. Dɛn nɔ gɛt pipul dɛn na da kɔntri de. Ɛn i apin, pipul dɛn day. November the 26th, it was unfortunate too. But guess what? Di pipul dɛn we kam fɔ kam overthrow, dɛn bin ɛkspɛkt se we dɛn bigin shut di pipul dɛn, dɛn de rayz ɔp. Nɔbɔdi nɔ rayz ɔp. Na dɛnsɛf sɛf, we dɛn kɔl se dɛn ol di wan dɛn we dɛn gɛt fɔ ol. So wetin dat tɛl yu? I tɛl yu as a prɛsidɛnt fɔ se yɛs, di pipul, irrespective of the toxic environment, di pipul, dɛn nɔ want prɔblɛm at ɔl. Madam Bio sɔpoz fɔ dɔn ɔndastand se if di pipul we dɛn na da kɔntri de, dɛn bin want fɔ mek dɛn overthrow am, di fɔs shut we dɛn de shut, we pipul dɛn yɛri, dɛn de kɔmɔt na strit. Ɛn i fɔ bin bi a very nasty problem. Bɔt nɔbɔdi nɔ kɔmɔt na strit. Pipul dɛn de go abawt dɛn biznɛs. Di security forces, yɛs, a no se unfortunately sɔm pipul dɛn day, bɔt dɛn ebul fɔ tek kia ɔf di situation. So da say de, a jɔs want fɔ mek di prɛsidɛnt no se if di pipul nɔ want trɔbul, nɔ instigate trɔbul. Wi ɔlrɛdi no di wan dɛn we de tray fɔ instigate trɔbul. Mek i nɔ bi pat ɔf da baskɛt de fɔ kɔntinyu. Bikɔs rayt naw, di we pipul de intaprit in stetmɛnt, i difrɛn frɔm di we probably in de min am. Ɛn dat na di prɔblɛm we a se probably di Ministry of Information, i fel am bikɔs i nɔ kam ɛn tɛl di pipul dɛn ɛgzaktli, bɔt nɔto di prɛsidɛnt rispɔnsibiliti da wan de. Okay, Dr. Mankota, before you go further, in your statement, do you consider that love for the president or fear of the president? Wetin yu min? Yu min di stetmɛnt? Yeah, no, when you say, when di pipul dɛn kam, dɛn on one bullet, the whole nation or the populace fɔ dɔn kam awt. Yɛ. Bɔt dat nɔ apin. Do you, in your own words, consider that as love for the president or fear of the president? No, it's none of the above. It's di pipul dɛn, dɛn want pis na da kɔntri de. Nɔto ɛvribɔdi lɛk Maada Bio. Wi ɔl no dat se a lot of pipul dɛn, dɛn nɔ lɛk Maada Bio. But once again, dɛn ɔndastand se at the end of the day, if yu go overthrow a democratically elected president, ɛn dɛn da prɛsidɛnt de gɛt in yon sɔpɔta dɛn, wetin gɛt fɔ apin? Na a civil war na in de kam. So di pipul dɛn nɔ want dat. It's not whether dɛn lɔv Maada Bio ɔ dɛn de fia Maada Bio. No, dɛn jɔs want fɔ mek di kɔntri bi peaceful. Ɛn lɛ wi du wi democratic process in a peaceful way. Dat, in my own opinion, a biliv se dat na di rizin we pipul dɛn nɔ rayz ɔp ɛn dɛn ɔl ste na dɛn yon ples ɛn jɔs de go abawt dɛn biznɛs. All right, Doctor. To present the 2023 annual report to His Excellency in compliance with Section 32, subsection 12 of the Constitution of Sierra Leone, 1991, Act number 6 of 1991. Your Excellency, sir, the 2023 report provides a comprehensive overview of the critical electoral processes that contributed to the peaceful, free, fair, and inclusive participation in 2023 presidential, parliamentary, paramount chief, members of parliament, mayor or chairpersons, councillors, and village head elections. There are no elections. All right. I'm not going further to what President said. Between you and I and people that are watching us, this report or these elections, we had our elections when, almost a year now. You and I know that, right? So, do you think this report is timely or late, or what do you make of this report at this time, which is June, when we are thinking of the tripartite? This election has happened since June 2023, and a whole electoral commissioner of the country, the nation, is now coming to give us reports to the president or give reports to the president in June. Is it because of the tripartite? Is it because he has something to explain, or there is something he's covering up? He wants to, you know, let the populace know that this is the right thing. Why at this time? Why in June when the elections were done in June? Give us something about this. Yeah, well, thank you very much. And a very good question. And there are so many multifaceted into the reasons, in my own opinion. And one of the reason is because there is a problem within this report. Yɛs, di opposition, we na mi yon pati, dɛn fel fɔ go na kɔt, bɔt stil dɛn de kɔntɛst di ilɛkshɔn, se i nɔ fri ɛn fair. So, ɛn di international community kam ɛn se, yu no wetin, lɛ wi bi di mediators dɛn so dat wi go ebul fɔ rizɔlv ɛni prɔblɛm. At that time, if di ECSL bin biliv se yɛs, the result is free and fair, a nɔ tink se i impede responsibility fɔ prizɛnt dis ripɔt ya to di prɛsidɛnt. Bɔt a nɔ no, bikɔs a nɔ aks dɛn, ɛn a nɔ no wetin na di lɔ, whether there is a timeline for this report. A no se when it comes to the gazette, dɛn jɔs se, di kɔnstityushɔn jɔs se as soon as possible. So, and as soon as possible kin min 1 year, 2 years, it doesn't matter. Bɔt fɔ di ripɔt, a nɔ no way dɛn nɔ du am, bɔt mi yon guess is that bikɔs contention bin dɔn de within the opposition, se, no, dis rizɔlt i nɔ fair. Ɛn wɛn di dialogue kam, dɛn rikɔmɛnd sɔm ɔf dis tripartite. So mebi na dat mek i se, yu no wetin, let me just wait and see usay dis tripartite gɛt fɔ kam, bikɔs a lot of pipul dɛn de tɔk se, o wɛl, di tripartite dɛn gɛt fɔ fos ECSL fɔ prodyus di rizɔlt. Nɔto so? Yu yɛri bɔt dat, rayt? We dɛn se dɛn gɛt fɔ fos dɛn. So if una gɛt fɔ prizɛnt di rizɔlt na a kɔmiti, dɛn a tink se yu gɛt fɔ ol ɔn ɛn si wɛda dat go materialize. Dɛn afta dat, yu go ebul fɔ gi yu total. Bikɔs wɛn yu gi dis ripɔt, that's the end of it. There is no longer any process at all. Dis na di las stej ɔf di ilɛkshɔn. So mebi na di rizin dat wan de we i jɔs hang on to di ripɔt ɛn wet. Ɛn naw dat i dɔn ɔndastand se Di tripartite nɔ gɛt di authority fɔ fos di ECSL fɔ prodyus dis rizɔlt ɔ gi dɛn di RR fɔm. Mebi na di rizin dat we i tink se, well, this is the time for me fɔ mek a jɔs finish dis process once and for all. Ɔlrayt. Sierra Leoneans, if una jɔs de jɔyn wi, dis na Dr. Mankota, we in na di CEO of TPN Social Media Network, we insɛf sɛf, mi ɛn in tu bin de na Salon, insɛf fɔ go du di jɛnɛral ilɛkshɔns. I go fɔ go kɔva am. Lɛk i tɛl una, in pati na di All People's personalities dɛn na di medium ɔ na di midia ya, mek dɛn de kam ɛn diskɔs issues we pertaining to national. Of course, wi go gɛt tɛm fɔ wi yon nɔmal analysis, bɔt dis na wetin wi bin de du bifo we wi stat Unity Broadcasting, ɛn wi de tek wi glory bak so dat i go bi a uniform platform we ɛvribɔdi go kam ɛn ɛksprɛs dɛn desire, dɛn political thoughts, and of course, wetin dɛn fil abawt di kɔntri. Now, Dr. Mankota, let's look at this. This is something you and I saw on social media. It might be right or it might be wrong. That Sierra Leone is listed number 4 on the continent, the Africa continent, as the country with free and fair general elections. You and I don't know whether this data is correct or maybe somebody cooked it, since now social media, everybody will sit down and do their own thing. But between you and I, do you think Sierra Leone is listed as the number 4 in the continent of Africa for free and fair general elections? Wɛl, a tink dis data we de sho so, i gɛt so many purposes. Dɛn de luk at so many different factors we dɛn kɔmbayn togɛda bifo dɛn pul dis data awt. And one of the things we dɛn de luk at, there are certain places na di kɔntinɛnt we ilɛkshɔn de apin, yu de si a lot of fights, a lot of killing, a lot of other tin dɛn de apin. Yɛs, Sierra Leone, to be honest with you, wi nɔ gɛt dɛn tin dɛn de for a very long time now. And especially dis ilɛkshɔn. A bin de na Salon on dis ilɛkshɔn. Ɛn a no se, yes, there are some little bit of problems dɛn we apin, bɔt i nɔ rich to di stej we wi de si na widespread violence na di kɔntri. In fact, sɔm ɔf dɛn tin dɛn de, na misunderstanding or misinformation we bin de go on. For example, na Makeni, a tink na Makeni ɔlso, we da ejɛnt, da polling agent manager, we dɛn bin go arɛst wit di balɔt bɔks, yu no, pipul dɛn bigin tray fɔ bit am ɔp. Yu no, dɛn nɔ bin no se na a polling agent, dɛn jɔs fil se na sɔmbɔdi we want fɔ go tek dɛn balɔt dɛn ɛn, yu no, go gi di supporters of whatever political party fɔ mek dɛn ebul fɔ stɔf in balɔt. Stuff the ballots. Yeah, so, but immediately di polis gɛt fɔ tek chaj ɛn mek shɔ se ɛvritin nɔmal. A nɔ no if wi de rich nɔmba 4, bikɔs nɔmba 4 is too high fɔ wi. Bikɔs we yu de tɔk abawt generally peaceful election, yu gɛt fɔ also take into consideration the feelings of the people, right? And we all know se dis pas ilɛkshɔn, a lot of pipul dɛn nɔ fil api at ɔl because of so many reasons dɛn. Maybe yu kin blem am to di social media misinformation we de go on. But maybe mi, to mi, if a ol dɛn kɔntɛm, di ayɛst we wi de gɛt, lɛk, nɔmba 10. That's my own opinion. So meaning that that is not a correct number we wi fɔ rili gɛt due to people not being happy and one or two irregularities. A lot of other factors dɛn, yeah, because when we say election, it's not necessarily when we say violent. Violence can come in so many ways, okay? And it's not much about the violence, the physical violence. It's more about the psychological violence. Yu ɔndastand? Tray fɔ trɛt sɔmbɔdi, se if yu go yanda, ɔ if yu go vot na so, so, so tin, ɔ blɔk sɔmbɔdi frɔm votin. We wi no se bifo di ilɛkshɔn, wi dɔn si dɛn kayn smɔl smɔl skirmishes dɛn de tek ples. So if you take into consideration of that, a nɔ tink se i kɔrɛkt, bɔt who knows? Na di wan dɛn we dɛn gɛt dɛn yon module we dɛn de yuz. So na so dɛn se. All right, brothers and sisters, if una de jɔyn wi, di fon layn go bi opin naw wit di stetmɛnt ɔ sɔm ɔf di tin dɛn we Dr. Makuta dɔn tɔk abawt. Yu go bi opportune fɔ mek yu aks am. Insɛf go ebul fɔ ansa yu sɔm ɔf di kwɛstyɔn dɛm. Bɔt pliz, i go bi limited to jɔs 3 minits. 3 minits, pliz, pliz, bikɔs na a jɛntulman, i de na wokin ples. Fɔ gi mi dis august opportunity, I take it. A nɔ de tek am for granted. Kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Please lower your monitor. Lower your monitor, please. Caller, your name and which side you dey call from. Lower your monitor. Wɛl, nɔto mi yon say. A nɔ gɛt natin. Yɛs, una kushɛ kushɛ, una kabɔ kabɔ. Dis na Chief Dabo from Dallas, Texas. A de kɔl in regard to di tri sɔbjɛkt dɛn we una dɔn adrɛs. Bɔt bifo dat, Comrade Mankota, good afternoon. Dis na once a former coordinator for the Southern Region APC Diaspora and former organizing secretary for my own chapter, Dallas. Dis na Mr. Dabo de tɔk. A sabi, a sabi. Yu tɔk on few tin dɛn we vɛri impɔtant fɔ mek a ad on to as a member of the All People Congress Party. But let me underline that. Most time when I say that, because of my input na social media, pipul dɛn kin dawt dat. The support at this moment, it is not towards the leadership of the APC, because you and I know wetin dɛn dɔn du, not only fɔ destabilize wi pati, but even the country entirely, as wi de tɔk bɔt ɔl dɛn tin dɛn we una outline. Dat na di causes of wi pati leaders dɛn, APC. Having said that, a wan tɛl yu se di precedent, in fact, we President Bio sɛt fɔ lɛ wi bring ɔda lɔ into wi lɔ buk we wi gɛt na Salone, we na sovereign law, wherein when election is over with, wi ɔlwez gɛt tin dɛn fɔ du by law na da kɔntri, which in fact, mi ɛn yu witnɛs am at the time we the electoral commissioner by the name of this lady, we afta ilɛkshɔn, i refer to SLPP as loser, i dayrɛkt dɛn fɔ go na di kɔt, which was the right place to go fɔ gɛt justification of wetin i tɛl dɛn dɛn nɔ biliv. SLPP quietly do that. And then, even when they went there, dɛn luk at am se dɛn nɔ gɛt jɔjmɛnt fia. Dɛn stil sidɔm. Dɛn fokɔs fɔ tray fɔ bring di pati togɛda, du di nɛsisɛri tin dɛn fɔ ebul win ilɛkshɔn di nɛks tɛm, which in fact na dat mek dɛn sɔksid. Bɔt dat in the name of wi pati APC, nɔto dat wi de du, nɔto dat wi du. Naw, ivin di tripartite committee we dɛn sɛt ɔp, it was unfair because as I look yesterday na social media, a si ɔda pɔlitikal pati dɛn, dɛn go na di kɔmiti ɔfis, tray fɔ lɛ dɛn no se they were marginalized, they were pushed back, and by right, if such thing was set up fɔ du whatever we dɛn bin de du, ɛvri ɔda pɔlitikal pati we bin dɔn rɛjista, dɛn fɔ de part and parcel of that. Go ahead, Mr. Dabo. Oh, dɛn bin fɔ de part and parcel of that. Bɔt dɛn nɔ bin de part and parcel of am. Hold on. Yeah, Mr. Dabo, go ahead. Dɛn nɔ bin de part and parcel of am, bɔt dɛn nɔ gɛt offended lɛk wi pati APC. Mankota, a de tɛl yu, if na bin APC dɛn bin disregard fɔ de pat ɔf da kɔmiti, na ɛl wi go de na da kɔntri. But that didn't happen. So dis bad image we wi lida dɛn arawnd dis tɛm de put wi pati tru, it is something wi nɔ gɛt fɔ sugarcoat. Wi gɛt fɔ, wi as pati mɛmba gɛt fɔ stand to these people. Lɛ dɛn no se they are not only betraying the nation, but the party itself, we i put dɛn na pawa, dɛn de betray am. We wi du dat, biliv mi, wi prɔblɛm na APC go rizɔlv. Nɔmba 2, we wi de tɔk bɔt Maada Bio talking, di quote we i gi se, "You come with bullet, you go meet bullet." I definitely agree with you. Dat wɔd nɔto frɔm Maada Bio i bin fɔ kɔmɔt. Ɛn if na frɔm am i bin fɔ kɔmɔt, i fɔ mɛnshɔn am in the way as a president, like he said, ɛnitin frɔm gɔvmɛnt ɔfishal in that country, more like him, na ɔfishal mɛsej we wi tek am as guarantor ɔ sɔmbɔdi we na lɛk a figure of the country. Ɛnitin we i se, wi fɔ tek am seriously. But however, Egen, if wi go bak, wi luk di previous actions dɛn ɔf wi comrades dɛn na da kɔntri, wherein polisman ledɔm na strit, in nɛk kɔt, in nɛk kɔt wit nɛf. Polisman ledɔm na grɔn, bulɛt na in chɛst. Mr. Dabo, you need to round up now. You are getting over. So there is no way, natin nɔ de we i go lɛf wit fɔ respond to the nation in the way we Maada Bio du. Because for one thing, they will not be coming with knife only, but bullets. Ɛn yu dɔn si dis ova ɛn ova. Wi ɔl dɔn blem am. Mi ɛn yusɛf dɔn blem Maada Bio. Dat na di prɛsidɛnt we tu kul, i de compromise tumɔch. So sɔmtɛm, if di pikin dɛn we wi gɛt na os, tin dɛn de we dɛn go du, we wi go advays dɛn in di we we wi go mek am swit. Bɔt tin dɛn de we wi gɛt fɔ tɛl dɛn se, yu du dis, na dis a go du. Biliv mi, a biliv se Maada Bio sɛf nɔ rɛdi fɔ tek wɛpɔn fɔ dɛn wan dɛn. Bɔt jɔs so dat dɛn go fia, na in mek i yuz da wɔd. But am I for that? No. Bɔt nɛks tɛm, mek i yuz am professionally. That's all. All right. Thank you so much, Mr. Dabo. Caller, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, please. Real quick in 3 minutes, please. Dabo, caller, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, please. Hello? Yeah, please gɛt yu monitor dɔŋ. Gɛt yu monitor dɔŋ, please, please. Dis na Alusine, a de kɔl frɔm Maryland. Go ahead, sir. Yɛs, a gladi we yu ost Mr. Mangota, bikɔs na man we i de tray fɔ stretin di pati, bikɔs yu no se in pati nɔ yunayt. Ɛn dɛn nɔ go ɛva win ilɛkshɔn. Ɛni pati we nɔ yunayt, dɛn nɔ go ɛva win ilɛkshɔn. I apin to SLPP, i apin to APC, ɛn i de stil ripit di sem mistek. Bɔt in mi opiniɔn, a nɔ biliv se APC de intrɛstɛd in dimɔkrasi rayt naw bikɔs dɛn nɔ praktis am ivin na dɛn pati sɛf. Wetin dɛn intrɛstɛd in na fɔ tek rivɛnj agens Maada Bio fɔ di ovatro we i ovatro dɛn sins 1992. Ɛn ɔl di wan dɛn we bin de de. A bin yɔŋ man bikɔs dɛn tɛm dɛn de we mi ol da ej de, a bin de pan ɛnjɔymɛnt biznɛs. A nɔ mɛmba sɛf fɔ mɛmba fɔ lɛ a rul mi kɔntri, bɔt dɛn sakrifays dɛn layf, dɛn kɔmɔt na wɔ frɔnt, dɛn tek bulɛt. Sɔm man dɛn sakrifays dɛn layf, dɛn sakrifays fɔ dɛn kɔntri wit dɛn blɔd ɛn swɛt. Sɔm ɔf dɛn de lɛk Strasser de, yu de si se i stil gɛt di ska ɔf da wɔ de. Ivin Maada Bio sɛf, i gɛt di ska ɔf di wɔ. So dɛn bin dɔn sakrifays dɛn layf fɔ dis kɔntri. Bɔt sins we dɛn de aya sem pipul ya, dɛn bigin am frɔm 1992, we Maada Bio kam, dɛn bigin kɔl am kila, na dɛn fɔ kɛr am go na usay, wɔ kraym, ɔl dɛn tin dɛn de. Bɔt di intanashɔnal kɔmyuniti se nɔ. Dɛn man, dɛn nɔ si ɛni kraym we dɛn man ya kɔmit agens yumaniti. Dɛn fala Strasser na Ingland. Dɛn aras am te pas we da man, dɛn dipɔt am go Banjul, frɔm Banjul naw i go Salon. Da man, i ɛnd ɔp as ɔlmos dɛstitiyut. I nɔ bin gɛt ples fɔ slip. Se na in mama in os i go de. Pas we Maada Bio kam, na in kam put am na os, i gi am motoka, ɛvritin. Na di sem biznɛs dɛn du to Maada Bio so. Dɛn aras Tom Numa, dɛn Leader Butcher, dɛn go bit am na bod, dɛn ɔlmos kil am. So Maada Bio na tagɛt fɔ dɛn. Bifo ilɛkshɔn, dɛn atak sɛvral tɛm bikɔs dɛn se dɛn mek di kɔntri ungɔvɛnebul. So natin nɔ go fɔ chenj da wan. Afta di ilɛkshɔn, bifo dɛn go na kɔt, dɛn atak bak. Ɔl dis tin dɛn de mek so a nɔ biliv dɛn bikɔs rayt naw dɛn se dɛn fɔ rilis 200, 300 sɔmtin pipul dɛn we na politikal prizina. Di wan dat bin nɔ wan de arɛst APC pɔsin na politikal prizina we de na jel. Dɛn kam patray, patray, dɛn se dɛn gɛt ova 300. Bɔt dɛn de sɛn dɛn pipul ya fɔ go atak, bɔt dɛn de ɔlwez dinay fɔ distabilayz dis kɔntri. Ɛn a tɛl yu we dɛn de, na Maada Bio na in gɛt fɔ, we dɛn se bulɛt fɔ bulɛt, so in na commander in chief. I fɔ dɔn du dis lɔng tɛm ago. Dis dɛt pɛnalti we i kam, we i pul, na in mek dat, na in ɛmbolden dɛn we de du dis tin, they keep on repeating it. Bikɔs we dɛn du am wit Tuah Kabbah wan tɛm, we i kam bak, we i tek kia ɔf udat i fɔ tek kia, di kɔntri kol. Na in mek dɛn bigin fɔ put Tuah Kabbah na di bɛst prɛsidɛnt. Bikɔs i tek kia ɔf dɛn. Dɛn nɔ sabi natin pas yu gɛt fɔ du dɛn wetin dɛn gɛt fɔ du, fɔ mek bring pis kam. Na so Gɔd mek dɛn nɔmɔ. Dɛn tranga yes, dɛn lɛk ala ala, dɛn gɛt gbos gbos, dɛn wetin dɛn kɔl. Ɛn Maada Bio, lɛ i wach am bikɔs na dat tin dɛn want. Dɛn nɔ want da tin we dɛn tɔk se dɛn want rial pruf ɔf ilɛkshɔn. If yu go na kɔt, dɛn kɛr ɛvidɛns put am na tebul. Bɔt dɛn nɔ kia bɔt ɔl da wan de. Wetin dɛn want na kuskas dɛn want bring na di kɔntri, kuskas. Bikɔs wetin Maada Bio pul dɛn, dɛn nɔ bin biliv se dɛn go de na pawa, dɛn nɔ go de na pawa te tide, 25 ia dɛn de. Di kɔntri dɔn pul dɛn wan pati. I kam nɔmba smɔl smɔl bɔt dɛn go pul dɛn. Da tin de, i mɔna dɛn. Te tide i de mɔna dɛn, i de bɔn dɛn at. Na di onli man dis we stand rayt naw, Maada Bio. Pan dɛn man we de go, we de kam so, bikɔs Maada Bio kam wit di ol kɔntri, bring Idris Kamara we na di nɔt, Kargbo we na frɔm di nɔt, i bring Saj Musa we na frɔm di sawt ɔ sawt-ist, i bring Strasser we na frɔm di wɛst. Di ol kɔntri bin rijɔys. Di ol neshɔn bin rijɔys bikɔs na bin rial rɛvolushɔn fɔ pul wan pati. Ɛn na in de mɔna dɛn. APC nɔ sabi lɔs ilɛkshɔn. Di fɔs tɛm we dɛn lɔs ilɛkshɔn na dɛn layf na we dɛn pul dɛn pan pawa. We dɛn de na 2018. I de mɔna dɛn te te, na di pɔsin we pul dɛn, na in mek dɛn at wam. We i kam bak, di mɔni ɔl we dɛn tif, i se lɛ dɛn pul am. Na in mek dis man de Nigeria de lɛk tide, bikɔs da kɔrɔpshɔn we, wetin dɛn kɔl, i ɛkspoz am. All right. Thank you, thank you, thank you. Da man, dɛn nɔ gɛt no intɛnshɔn se fɔ ilɛkshɔn, no, no ilɛkshɔn. Na rivɛnj dɛn kam fɔ gɛt rivɛnj. Oke. Na mi opiniɔn na wan de. All right, thank you so much. Di fon layn opin, +34649365003. Di nɔmba de skrol na di bɔtɔm of the screen. Ɛn Dr. Mankota de wit wi, jɔs dat i nɔ de in pikchɔ, bɔt i de, of course, i dɔn kam bak. So i bin tɛl wi se intermittently i de kam in and out. So, Dr. Mankota, a want in 2 minits, lɛ yu jɔs gi, yu no, yu tɔt bɔt di tu kɔla dɛn. Dɛn wi go go to the next question, please, sir. Well, first of all, a sabi Chief Dabo, na man we na APC, a dɔn sabi am for a very long time. Most of di tin dɛn we i se, na i kɔrɛkt. Di APC pati na a pati we, in my own opinion, dɛn gɛt some of the most intelligent pipul dɛn na di pati we ebul fɔ luk at di SLPP, ɔndastand wetin na di fɔmeshɔn of di SLPP, wetin na dɛn yon pɔlisi, ɛn ebul fɔ kriet a strategy fɔ kawnta sɔm of dɛn tin dɛn de. Di unfortunate pat we wi gɛt, especially this past election, was wi lida dɛn, dɛn so focus on certain people within, some of them, dɛn nɔ ivin klem fɔ bi APC at all, bɔt di pipul dɛn we de out there, di bɛst strategy na fɔ kɔs. Dɛn pipul dɛn dɔn ɔndastand se wi lida dɛn de fred mami kɔs. Dɛn nɔ want fɔ mek dɛn kɔs dɛn. So dɛn de yuz agens di lida dɛn fɔ mek dɛn kɔntrol di strategy of the APC party. And we just need fɔ trɔst di wan dɛn we matured intellectually fɔ mek dɛn ebul fɔ contribute towards di prɔblɛm dɛn we de apin na di APC party. Dis ilɛkshɔn we pas, to be honest with you, wi nɔ sɔpoz fɔ lɔs dis ilɛkshɔn at ɔl. There is no way wi sɔpoz fɔ lɔs dis ilɛkshɔn if wi fɔ bin dɔn fokɔs on aw fɔ strategize. Mi, bifo di ilɛkshɔn, na mi program ɛn privately, a de kɔl di lida dɛn ɛn se, "Hey, the SLPP are doing something that you guys don't know." We di SLPP dɛn kam na pawa, wetin dɛn du? Dɛn bigin mek wetin wi kɔl an experiment. Dɛn infiltrate di North, ɛn di by-election dɛn we bin de apin, SLPP dɛn no se dɛn nɔ go win ɛni sit na di North, but that was not their own objective. Dɛn want fɔ si ɔmɔs dɛn ebul fɔ gɛt frɔm di North. Immediately we dɛn dɔn gɛt da data, yu no wetin dɛn du? Dɛn kɔl fɔ a PR system. So dɛn de yuz dɛn yon intellectual dɛn fɔ mek dɛn ebul drayv di strategies, while wi de yuz di most empty-headed pipul na di pati fɔ mek dɛn drayv wi strategy. Naw, dis kɔla, a want fɔ deviate a little bit, disagree wit am respectfully. Yu si, di prɔblɛm we de apin na di kɔntri tide so, i nɔ only exclusive to a political party. Una mɛmba we Maada Bio kam na pawa, di fɔs tin we dɛn du, dɛn du wetin dɛn kɔl, a nɔ no, dɛn kɔl am a snapshot investigation, transitional investigation. We dɛn gɛt da transitional investigation, na de di prɔblɛm stat. Sɔm of di pipul dɛn we kam na di media, lɛk di former chief minister, di stetmɛnt dɛn we dɛn gi, i kriet a foundation fɔ di disasta we wi de si, di toxicity we wi de si within di kɔntri. So if yu se yu want fɔ mek wi wok togɛda, yu nɔ de kam na pɔblik ɛn tray klem. Dɛn pipul dɛn de we bin kam, dɛn kam afta di APC, ɛn di wɔd dɛn we dɛn bin de yuz, nɔto gud wɔd dɛn at ɔl fɔ pis. Na dat mek most pipul dɛn, we Maada Bio kɔl da Bintumani 3 or whatever, di pipul dɛn rifyuz fɔ go de, bikɔs ɔlrɛdi if yu dɔn tɛl mi se mi na Ayampe, mi na kruk, mi na dis, ɛn wi dɔn distrɔy di kɔntri. Dɛn afta leta, yu kɔl mi fɔ se lɛ wi kam sidɔm tɔk. Wetin wi de tɔk? Yu dɔn ɔlrɛdi disgres mi. So if yu bin want lɛ wi tɔk, ivin if yu fɛn awt sɔntin na di investigation we una mek, una go ebul fɔ se, oke, wi de kɔl dɛn pipul awt bikɔs na dɛn bin de na pawa. Lɛ wi sidɔm ɛn tɔk. Ɛn ivin da investigation de, dɛn nɔ aks nɔbɔdi frɔm di APC pati. None. Di wan dɛn we dɛn de investigate, dɛn nɔ ivin aks dɛn a kwɛstyɔn. So na sɔm of di pipul dɛn we de within dɛn ɔfis dɛn de, Na dɛn jɔs aks nɔmɔ, dɛn kam ɔp wit dis infɔmeshɔn, se na so so tin, ɛn dɛn kam bigin belittle wi lida dɛm. Dat na di prɔblɛm. So di toxic environment, na both parties, Maada Bio and the APC, dɛn actually responsible for that. So nɔto di APC nɔmɔ. Na dat wan de nɔmba wan fɔ se. All right, callers, if una de kɔl, di fon layn opin, +34 649 36503. And of course, yu we jɔs de jɔyn, dis na Dr. Mankota, we na di CEO of TPN, we Talking Point Network, we insɛf na social media, of course, personality, we i de also sɔpɔt di All People's Congress, we i de sympathize wit dɛm ɔ i de pat ɔf dɛm. Naw, Dr. Mankota, lɛ wi tek kwik retrospect ɔf wetin bin dɔn apin na wi kɔntri. Wi si di fɔma prɛsidɛnt, Dr. Ernest Bai Koroma, bin kam vehemently in a convention or something we bin de go ɔn na Makeni, which I believe it was their convention. I se in go kpay pipul dɛm bikɔs ɔf Facebook. Yu, mi ɛn yu tu no di rul dɛm naw. I se in go kpay pipul dɛm, dɛn i go tinap ɔntɔp ɔf dɛn grev, i go drink champagne. Naw, wetin yu mek ɔf da stetmɛnt dɛn to naw we Prɛsidɛnt Julius Maada Bio ɔlso mek da stetmɛnt? Because do you still feel se that statement was a policy statement? If you are referring to Dr. Julius Maada Bio in statement as a policy statement, we i unfortunate, i nɔ, yu no, i nɔ called for, do you think that message then was called for at that time? Well, first of all, a want fɔ mek quick differentiation about the two statements, di tu pipul. Di stetmɛnt we yu yɛri se di prɛsidɛnt, that is the former president, se if sɔmbɔdi mek ɛnitin, i de whatever ɛn drink champagne na in grev, was a third party statement. Na one of the in former boss, former vice president, na in mek da stetmɛnt se na so di prɛsidɛnt se. So na a third party statement. Wi nɔ actually si di prɛsidɛnt ɔ yɛri di prɛsidɛnt kam awt ɛn se dɛn tin dɛn de. So na sɔntin we wi nɔ fɔ tek am ɛn tray fɔ equate am wit wetin Maada Bio du, bikɔs Maada Bio, ɛvribɔdi si am we i kam ɛn mek dɛn stetmɛnt dɛn de. So those two statements are two different. If wi yɛri di prɛsidɛnt se dɛn stetmɛnt dɛn de, dɛn wi go ebul equate dɛn se, well, that is unfortunate also. And the second thing is, i nɔ bin de tɔk against the opposition. If dɛn stetmɛnt dɛn de we dɛn se i tɔk na tru, i de tɔk within the APC party. Na members of the APC party we i fil se dɛn want fɔ betray am, na dɛn pipul dɛn de i de tray fɔ tɔk abawt. So those two statements totally different. But Dr. Mankota, let's quickly say it this way. Yes, he wasn't saying it to the general populace. Bɔt way na di APC only gɛt offended wit prɛsidɛnt in bullet for bullet statement? Wɛl, bikɔs i vɛri simpul. Dɛn se who the cap fit, let him wear it. And the president, it's not the bullet for bullets, na di prɔblɛm. Hold on, caller. Di stetmɛnt afta dat, wi neba dɛm, wi brɔda dɛm na di ɔda say, dɛn nɔ ebul sɔkin am. So i vɛri simpul. Wi brɔda dɛm na di ɔda say, na di APC pati, pas sɔmbɔdi nɔ. No, but it could be another political. We have 16 political parties. It is not only the APC. I se wi brɔda dɛm na di ɔda pati. So this other party could be PMDC, could be UDM, could be RUF, it could be every other. But why did they, only the APC, took offense of this particular statement? Bikɔs nɔmba wan, if you look at the political dynamic na Salone, PMDC, whatever political party, they are dysfunctional. They are non-existent after the election. And since 2018, none of them, yu nɔ yɛri nɔbɔdi we de gi Maada Bio mɔ prɔblɛm dan di APC pati, bikɔs di APC pati na di major pati. First of all, look at the tripartite. Look at the tripartite. Dɛn kɔnsida dɛn pipul dɛn de? No, dɛn nɔ kɔnsida dɛm because they are just there for, you know, shift the sand. But at the end of the day, the major opposition, we Maada Bio no se na a threat, we i ivin dɔn akyuz se dɛn na tɛrɔrist, na di APC pati. So if yu dɔn kɔl mi tɛrɔrist, yu dɔn tɛl wi se, nɔto di fɔs tɛm dis in the first place, we Maada Bio se wi nɔ ebul sɔkin am. Nɔto di fɔs tɛm dis. I bin dɔn se am bifo. So if i kam bak dis tɛm arawnd, i se bullet for bullet, dɛn i se wi ɔda brɔda dɛn na di ɔda say, dɛn nɔ, we dɛn kɔl sɔkin am. Bra, a no se na mi yu de pan tɔk to. So let's quickly clarify this. Yu se di ɔda political parties dɛn, Maada Bio, do you mean Maada Bio did not consider them in the tripartite, or the APC did not allow them to join them to fight Julius Maada Bio? Wɛl, wɛn dis tripartite formation kam in, mi na wan ɔf di fɔs pipul dɛn we actually condemn the formation, bikɔs a biliv se those other political parties are part and parcel of the political process we kɔz prɔblɛm. Dɛn pipul dɛn de, dɛn contest the election. So if wi de tɔk bɔt trying fɔ solve the problems of the election, ɛvribɔdi sɔpoz fɔ bin de na dat, dis tripartite, whatever yu fɔ bin kɔl am, bikɔs a si sɔmbɔdi tɔk wetin na tripartite. But the fact that Maada Bio, maybe Maada Bio go want fɔ mek dɛn kam in, but look at the formation of those PPA, whatever dɛn kɔl dɛm, yu no, dɛn already dɔn mek a plan. Dɛn go de wit di SLPP, right? Dɛn actually wok wit di SLPP before the election. So, yeah, we saw nine political parties coming together, yeah, you know, vying for or supporting the SLPP. Yes, we saw that. So go ahead, sir. So already wi dɔn learn fɔ se they are part and parcel of the SLPP when it comes to the election. So imagine if sɔmbɔdi de against yu, dɛn anɔda pɔsin kam, i kam sɔpɔt da pɔsin de. Wetin da pɔsin de gɛt fɔ du? So na di sem pipul dɛn we dɛn jɔs blend togɛda. Di APC se, wɛl, dɛn pipul ya ɔl na di sem pipul dɛn. So lɛ wi jɔs fokɔs on wan pati. The unfortunate part is, ɛn usay di APC sɛf sɛf fel wi, wi di mɛmba dɛn. Dɛn nɔ fɔ bin gri fɔ mek di gɔvmɛnt be part of this tripartite process, because the government never contested the election against the APC. It was the SLPP. So mi tɛl dɛn se, no, forget about the government. Di gɔvmɛnt, i nɔ de kɔntɛst ilɛkshɔn. Na a political party de kɔntɛst ilɛkshɔn. So therefore, lɛ wi rope in the SLPP fɔ mek wi kam sidɔm ɛn tɔk. Bɔt a nɔ no wetin apin wit lida dɛn. Dɛn nɔ de lisin to pipul dɛn we gɛt sɛns. Dɛn de lisin to pipul dɛn we de kɔs. So dɛn nɔ bin du am. So na dat mek di SLPP sɛf sɛf go sidɔm, stap. Dɛn se, yu no wetin? Lɛ wi jɔs go sidɔm. Dɛn dɔn pul ed pan wi ed. So, yeah. All right. Before we take this caller, somebody just give you a very good commendation we a want lɛ yu sɛf sɛf rid am, please, sir. I se, Dr. Mankota, I have great respect for you. You are one of the few level-headed APC supporters. APC has intellectuals, but why the APC party ceded control to hoodlums, half-baked, semi-illiterate individual? Well, that's not the unfortunate part. Like I say, I'm just one of the many, many, many APC pipul dɛn we rili, rili gɛt dis ɔndastandin ɔf pɔlitiks na Salon. A nɔ no way wi lida dɛn, dɛn so fokɔs on pipul dɛn we dɛn nɔ de bring any added value into the APC. Ɛn wi bin de wɔn am. Sɔm pipul dɛn, dɛn de tɔk lɛk, o, dɛn de kɔs wi, dɛn dɔn kɔs. Yu no udat na di fɔs pɔsin we dɛn kɔs na APC? Na mi. Na mi. Na mi na di fɔs pɔsin we dɛn kɔs in 2019. Wɛn wi de yɛri sɔm ɔf dɛn pipul dat bigin de kɔs mami kɔs, wi bin gɛt a summit na Ohio fɔ lɛ wi go sidɔm, bikɔs da tɛm de na mi na bin di PRO fɔ North America. So wi se, oke, yu no wetin? Wi no wetin apin, bɔt lɛ wi go sidɔm ɛn tray fɔ du a retrospect fɔ si usay di prɔblɛm de, why we lost the election. During that process de, pipul dɛn de bigin de hail di wan dɛn we de kɔs. A kam awt, a se, no, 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 no. This is the wrong strategy. Di pipul, kɔs nɔ de bring votes, kɔs de push votes away frɔm wi. So a bin de agens dat. Dɛn go afta mi. Na di fɔs pɔsin we dɛn kɔs na di APC. So di ɔda wan dɛn na ɔl we dɛn kɔs, lɛk dɛn Samura ɛn ɔda pipul dɛn. Na mi na di parent. Na mi na di fɔs pɔsin we dɛn kɔs. Bɔt wi di APC pati nid fɔ stand by ɛn wet, tray fɔ mek wi riflɛkt, dis strategy we wi de du, i beneficial to wi? Why are we still, you know, supporting pipul we de kɔs, we dɛn nɔ ebul bring natin? Sɔm ɔf dɛn, dɛn bin prɔmis di mɛmba dɛn se, o, di APC pati de win ilɛkshɔn, ɛn nɔ wɔri, yu no. Wi nɔ win di ilɛkshɔn. Naw it's time fɔ mek wi sidɔm ɛn se, oke, wetin wi du rɔng? Us pipul dɛn we ebul fɔ bring di APC pati so dat i go bi a formidable party fɔ win di nɛks ilɛkshɔn? Dat na di pɔpɔs we wi sɔpoz fɔ fokɔs ɔn naw. Ɔlrayt, kɔla in 3 minits, rili kwik, bikɔs wi gɛt tri mɔ kwɛstyɔn fɔ Dr. McGuta, pliz. Yɛs, calling again from Dallas. Dis Chief Dabo. A jɔs bin want di las tu kwɛstyɔn we yu put towards Comrade Mankota regarding di prɛsidɛnt fɔma Ernest Koroma in stetmɛnt we i mek. First thing first, Comrade Ernest Koroma made that, you know, comment. I mek am, i de on record, i klia. I will try my best to send that to you, forward to you. Ɛn i gɛt fɔ bi jɔs no editing. A jɔs de sɛn am aw i sɛn am. But that's not just one thing we mi ɛn yu gɛt fɔ kɔnsida, we Ernest dɔn du, we i afɛkt wi. Nɔmba wan, ivin di silɛkshɔn ɔf wi flag bearer. Caller, hold on. Na pɔblik i tinap wi yon pipul dɛn. Wi yon pipul dɛn na di pati, we na co-founder ɔf da pati, we insɛf sɛf na kam i kam na da pati. I tɛl dɛn se na dɛn na di muku pipul dɛn, humiliate dɛn to the core. Dat na wan tin we wi gɛt fɔ put ia fɔ tɔk ɔn. Nɔmba tu, i tɔk se ɛnibɔdi we i tek, ɛnibɔdi we i stand agens am, i go bi prɔblɛm. Dɛn i kɔmɔt de, i se nɔbɔdi nɔ gi am pawa fɔ bi chiaman fɔ layf. If ɛnibɔdi want mek dɛn go na kɔt, nɔbɔdi kam go na kɔt, i kɔmɔt. So there was so much we Ernest dɔn se. But did Maada Bio have the right to du wetin Ernest du? No, i nɔ gɛt no rayt fɔ du wetin we Ernest du, we na in mek dɛn pul Ernest na pawa. So dat na wan tin we wi gɛt fɔ ɔndalayn. The regime of President Bio totally gɛt fɔ difrɛn frɔm regime of Ernest Koroma, because that was the reason, in fact, why Ernest, dɛn pul am na pawa, dɛn pul wi na pawa. Having said that, the committee for tripartite committee, whatever they call am, which I'm not in favor, di pati dɛn we dɛn bin dɔn rɛjista na da kɔntri, dɛn ɔl bin gɛt rayt fɔ de pat ɔf dat. But the reason why probably dɛn nɔ sho ɔp, ɛn a nɔ want lɛ pipul dɛn se Maada Bio push dɛn awe. Na bikɔs di sem tin we a de tɔk. Lɛ wi pati lɛf fɔ de sho ɔp fɔ radical behaviour. Lɛ wi pati de sho ɔp fɔ sɔntin we i go sev wi ɔl, i go protɛkt wi kɔntri in policies and democracy. Nɔto ɛvritin. Here we are today again, a de yɛri ɔda tin afta wi dɔn fel in dis tripartite. Sɔmbɔdi we i dɔn day bay aksidɛnt, naw dɛn de aks fɔ mek dɛn kam wit footage of that person. But yet, don't forget, di prɛsidɛnt in bɔdi gay dɔn day. Sɔmbɔdi dɔn go wok na wan ɔf di provinces, na Makeni, Boka, dɛn kil am, i dɔn day de. Dɔŋ de, nɔbɔdi nɔ se footage, no natin. So lɛ wi pati lɛf fɔ de bring tins ɔp we i de mek wi, ɛn ɛnitɛm dɛn bring sɔntin ɔp, na wi gɛt fɔ lɔs. So na dis mi de tɔk to mi pati pipul dɛn. Lɛ wi gi pis a chans. Wi gɛt a lɔt ɔf prɔblɛm na wi pati. Wi fɔ fokɔs ɔn dat fɔ rizɔlv dɛn. And then thereafter, wi go kam ɛn prizɛnt wisɛf to pipul se we were there for this government. So una bak de fɔ wi. But when we are not there for this government, wi de tia not only the government down, bɔt wi kɔntri sɛf sɛf. So udat naw go biliv fɔ gi wi pawa? Dis na mi prɔblɛm wit di pati. Bɔt sɔntɛm we sɔm ɔf wi tɔk da we de, dɛn se, "A, na SLPP dɔn go naw." I will never be SLPP. I am not SLPP. I am APC. But my support is for SLPP. All right. Agenda. Thank you. Bikɔs dat agenda na in de push wi kɔntri bifo. That is what everybody need to do. You don't need to love SLPP or belong to SLPP or lɛk President Bio, bɔt yu gɛt fɔ biliv in the policies, the agenda of the day, fɔ lɛ wi mek wi kɔntri go bifo. If wi du dat, dat in return, wi go risiv am frɔm SLPP. All right. Thank you. Thank you so much. Caller, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, mi na Mrs. Koroma. Yeah, go ahead. Wetin na yu commentary ɔ we yu want se? Wetin yu want se bɔt di tɔpik we wi dɔn diskɔs? Yɛ, wetin mi want se. Yes, please. A de tɛl una ɔl tɛnki. Mr. Makoto na rial man, nɔto fek man. He's real. I ɔnɛst. I de tɔk wetin rayt. Yu no? Bɔt ɔl di ɔda wan dɛn, if dɛn bin gɛt tu, tri pipul dɛn lɛk Mr. Makoto na APC, sɔntɛm dɛn fɔ bin si we. Bɔt Mr. Makoto, mi a de tɔk to yu fɔ lɛ yu kam bak na SLPP. I bin dɔn de SLPP bifo? I bin dɔn de SLPP bifo? Nɔ, a want am de. Oke. Because he's a straight man. Yu no? So, bravo to am, eh? All right. Yeah, thank you so much. Di nɔmba fɔ kɔl, +33464936503. Use the opportunity and talk to Dr. Makota. So, Dr. Makota, nɔmba wan, sɔmbɔdi se i want yu na di SLPP. I bin probably put a question to am, se i want yu bak na di SLPP. So a poz di kwɛstyɔn to am if yu bin dɔn de de bifo. But I think probably that was a slip of tongue. So i se i want yu na di SLPP because you are a very straightforward man. So kudos to you. That's a very good, you know, applaud we pipul dɛn de put out to you. But then, Wɛl, lɛ mi tɛl yu wan tin. Go ahead, sir. A biliv se di APC na di bɛst pɔlitikal pati we ebul fɔ muv da kɔntri de fɔwɔd. And, you know, the evidence are there. The only thing, you know, any political party gets certain tribulation at times, and we are in this era of tribulations and difficulties. Di SLPP pati no se wi gɛt pipul dɛn na di APC we ebul muv di APC pati go fɔda. Ɛn sɔm ɔf dɛn pipul dɛn de, dɛn nɔ gɛt di pawa at this time. But hopefully, afta dɛn tribulation ya we wi de go tru, dɛn pipul dɛn go ebul fɔ prevail ɛn muv di pati go fɔwɔd. A nɔ go jɔyn di SLPP at ɔl. A no se sɔm pipul dɛn, even within the APC party, bikɔs ɔf mi stance dɛn, dɛn se, "O, Dr. Mankota nɔto APC enough." Bɔt a dɔn de na APC fɔ ova 20 years. A nɔ wan de tek sɛnt frɔm di APC pati. A nɔ bɛnifit na di APC pati. Even during the time we wi de na pawa, the latter part of the second term of Ernest Bai Koroma, the latter part, Ernest Koroma bin ɔfa mi a job. I say no. I say no. At that time de, I was not ready, and it was very close to election, ɛn a bin no wetin di ilɛkshɔn gɛt fɔ ɛnd ɔp bikɔs a tɔk am so many times. So if mi na sɔmbɔdi we nɔto APC enough, ɔ lɛk sɔm pipul dɛn we dɛn de tɔk, wɛl, a no se sɔm ɔf dɛn pipul dɛn, dɛn no se mi na APC, but, you know, the politics of Salone nowadays is that if yu tɔk tru, dɛn yu nɔto APC. If yu na APC, if yu na SLPP. Well, you've just been labeled here. You've just been labeled here. They say you have been paid by Bio. Yeah. For what you are saying, you have been paid by Bio, so you've just been labeled here. Yɛ, nɔto di fɔs tɛm dis, nɔto di fɔs tɛm dis, ɛn i nɔ gɛt fɔ bi di las tɛm. Bɔt mi, a de jɔs de tɔk to di APC pati, se the definition of insanity is doing the same thing over and over and expect a different result. All right. So, Dr. Makota, we have few more questions fɔ go as wi tɛm dɔn de wrap up naw. As an opposition, you know, opposition as a country, in a country, is geared towards working with the government, straightening where edges are roughed. But the opposition, which is the main All People's Congress opposition, which is your party, since 2018, wi dɔn si a lot of tins dɛn we dɛn dɔn emanate frɔm, i dɔn emanate frɔm dɛm. One, to be name a few of them. Nɔmba wan, wi si supporting Adebayor fɔ kɔs mami kɔs, we wi si ɛn Dr. Samura insɛf sɛf tɔk am, which I quote, "Bayo de tɔk, ɔlman de lisin." He even did not know how to call Adebayor. I se, "Bayo de tɔk, ɔlman de lisin." He said that, and I can bring that if you deny it right now. No, he said that. That is one. Number two, the chairman of the party fighting for the release of, you know, di pipul dɛn we kɔs August 10, 11 and 12. If di pati nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit dɛn tin dɛn, why would they fight for their release or the release of those individuals we kɔs mayhem na mi ɛn yu tu wi kɔntri? And then, of course, the November 26 also, wi si di wan dɛn ɔl we involve insay. We pat ɔf am na di fɔma prɛsidɛnt we dɛn nem insay as, you know, the cause of di wahala we apin na wi kɔntri. We tide, i fɛn insɛf na a kɔntri we nɔto de i bɔn, nɔto de i gɔvan, bɔt i de naw probably as a hostage ɔ i de de as a fugitive, ɔ i de de as, like, seeking asylum. As you, member of the party, you know, very strong, level-headed member of the party, has been proclaimed on the platform, or people are giving you that accolade, what do you make of your party working with the government of the day? I think I touch on this a little bit, but let me start usay yu ɛnd. The former president, a want fɔ lɛ wi ɔl, if wi ɔl de tray fɔ foster democratic principle we, first of all, wi gɛt fɔ adhere to the rule of law. And the rule of law, one of the fundamentals of the rule of law is that a person is presumed innocent until proven guilty in a court of law. And the former president has never been convicted in a court of law. So we yu de se dɛn tin dɛn de about the November the 26th coup, yu de se allege, bikɔs dat na just an allegation. Yes. Correct. Yeah. So ivin di wan dɛnsɛf we de stand trial right now, none of dɛm na allegations dɛm we dɛn levy against dɛm until dɛn pruv dɛm guilty. So lɛ wi jɔs tek am se na allegation. So that's number one. Number two, you see, for the APC party, fɔ wok wit di SLPP party, I touched on this a little bit earlier. The SLPP party, Maada Bio in particular, i mek a fatal blunder from initial statement dɛn we dɛn mek, not necessarily in particularly, but in mɛmba dɛm. Yu no, if yu want fɔ wok wit di opposition, gi dɛm rɛspɛkt. Nɔ kam na pɔblik ɛn chastise dɛm. From the beginning, Maada Bio in gɔvmɛnt kam ɛn disgrace ɛn disrespect wi lida dɛm. Ɛn like I said, yu nɔ go dɔn disgrace mi, dɛn yu kam, yu want lɛ wi wok togɛda. A nɔ de trɔst yu. Then secondly, subsequently, yu bigin de kɔl wi terrorist. And to be honest with you, one of the things that August 10, we dɛn de tɔk bɔt, we Maada Bio kɔl the APC party a terrorist party, di ITGC chairman, we na Alfred Peter Conteh, i kam awt ɛn pul awt a press release bifo da protest de. In na di chairman of the APC party. I kam awt officially ɛn pul a press release se, in as far as the APC party, official APC party concern, wi nɔ de miks pan ɛni protest. Ɛni protest we tek ples, i nɔ gɛt natin fɔ du wit di APC, nɔto di APC sanction am. Bɔt we di protest tek ples, Maada Bio kɔl wi a terrorist. So, no, but Dr. Makota, quick one. Wi si we di chairman de advocate for release of members even today. A de kam de, a de kam de. Okay, go ahead, sir. A jɔs want de tray bikɔs i briŋ so many things. So we yu se yu want fɔ wok wit wi, first of all, rɛspɛkt wi. Mek yu no se we've been in that seat that you are occupying now. And the only way we yu go ebul succeed na da sit de, yu gɛt fɔ wok wit di opposition amicably. Ɛn dat na di mistek we Maada Bio du. Hopefully, this time, this second time, i go tray fɔ reduce the rhetoric ɛn tray fɔ wok wit di opposition. Now, about the release, my sister, to be honest with you, most of the pipul dɛn we dɛn arɛst na sons and daughters of the APC party. We know that. And most of them na wi yon supporters dɛm. I nɔ necessarily min se wi as a party, wi sanction dɛn protest dɛn de. No, wi nɔ sanction bikɔs wi kam awt ɛn condemn that. And like now, some of the protests we dɛn de tray fɔ tɔk on the 19th, the APC party dɔn kam awt ɛn se i nɔ de sanction no protest. A no se if sɔntin apin lɛk dat, dɛn go kam bak ɛn se na di APC party. So di pipul dɛn we dɛn arɛst na wi pikin dɛm. Yu pikin, i nɔ gɛt usay yu de trowe am. Na i bad o, i gud o. We bad tin kam, yu go tray fɔ advocate fɔ mek dɛn pul am. So dat na di tin we wi de tray fɔ du, bikɔs na wi pikin dɛn de ɔnda, dɛn de sɔfa. Na di rizin da wan de nɔmɔ. All right, brothers and sisters, wi de tray fɔ wrap up naw. Di fon layn opin, +34649365003. Wi go entertain just two calls whilst a de put maybe one and a half more questions to Dr. Makota. In a publication we wi si, this was a breaking news. Wi saw dɛn se wi dɔn gɛt a satellite internet service na Salone, we during the Innovation Tech Summit, wi si dat, caller, just hold on a minute, please. Wi si dat we dɛn tɔk am, ɛn, you know, the connectivity, wi ivin si di infɔmeshɔn minista ɔlso kam ɛn tɔk se lɛ ɔlman go fɔ bay di ikwipmɛnt ɔ bay yu, yu no, aytɛms dɛn fɔ gɛt am sɛt ɔp. Yeah. You and I know the energy situation na wi kɔntri. I'm coming, I'm coming, I'm making a point. You and I know the energy situation na wi kɔntri. You and I know how people are very vicious of stealing and causing problems. Wan, dɛn go go pwɛl transfɔma tide na ya. Tu, dɛn go go kɔz dis na ya egen. Do you really see this innovative idea working in my country, our country, Sierra Leone? Yu no, wan ɔf di prɔblɛm dɛn we Maada Bio in gɔvmɛnt gɛt, i gɛt misplaced priorities. Aw yu go gɛt an internet if yu nɔ gɛt electricity? Instead of yu focus on the internet, lɛ yu focus, mek shɔ se pipul dɛn gɛt electricity na di kɔntri. Afta yu gɛt a stable electricity, dɛn yu bring dis satellite. Bɔt di ɔda prɔblɛm we a si wit Maada Bio, dɛn kin lɛk fɔ exaggerate tin dɛn. Di Starlink satellite, yu no ɔmɔs i kɔst, ivin in America here, yu no ɔmɔs i kɔst? $297 a mɔnt. Imajin ɔmɛni pipul dɛn we go ebul fɔ bay dɛn kayn tin dɛn, di $297 a mɔnt. Na America na ya, di Starlink. Ɛn in fact, na jɔs about a few weeks ago, na in dɛn kɔt dɔŋ bikɔs na bin $500 a mɔnt. So if yu de se yu de kɛr go Starlink na Salon, na fɔ di wan dɛn, di well-off pipul dɛn, di wan dɛn we dɔn gɛt mɔni ɔlrɛdi. What about the average Sierra Leoneans dɛn? So lɛ Maada Bio focus. Yu no, Maada Bio sɔpoz fɔ bin dɔn focus on dat nuclear power plant we di Russia se i want fɔ kam bil na Salon. I fɔ bin put am as a priority number one, so dat wi gɛt constant and stable electricity. Dɛn internet na secondary issue. Di pipul dɛn nɔ nid fɔ gɛt internet fɔ mek dɛn ebul fɔ sɛl dɛn wata na strit ɔ dɛn fud dɛn we dɛn de tray fɔ preserve. So Maada Bio nid fɔ put in priorities dɛn stret. Take care of the power first. Forget about internet, Starlink. Starlink is very expensive. I don't know if dɛn go ɛva ebul fɔ du am. I go de available. Definitely, i go de available bikɔs na global positioning system. Bɔt i nɔ de bɛnifit di average Sierra Leoneans at ɔl. Ɛn nɔto da wan de wi nid rayt naw. Well, of course, I agree with you partly bikɔs wi de si we ivin di layt, we na di ɛnaji we fɔ jɛnaret mɔni fɔ di kɔntri, unfortunately, mi ɛn yu no aw wi brɔda dɛn de tif am, dɛn de bypass di kebul, du all sorts of things. So if dis de kam we, of course, the price go be a little bit chubby, I don't know aw dis gɛt fɔ bi very effective. I gɛt fɔ bi fɔ di high class, high, high level class. Wetin dɛn gɛt fɔ du bɔt di middle class, ɔ wetin dɛn gɛt fɔ du bɔt di low class, ɔ wetin dɛn gɛt fɔ du bɔt di lesser class. So I don't know how this is gonna work, but just like you said, let's watch and see how it's going to happen. Let's take this last call, and I will give you a very last question, and wi go drop the call, the broadcast. Caller, and come on, you are live. All right, thank you. I mean, again, I want jɔs quickly tɔk on Brɔda Makota, we i tɔk bɔt dis gɔvmɛnt we dɛn kam into governance, dɛn nɔ rɛspɛkt wi. Yu no, Makota, i luk lɛk na mi ɛn yu nɔmɔ gɛt fɔ rizɔlv di prɔblɛm na di APC. If wi want du so, wi gɛt fɔ fairly du so. Of course, yu de na di rod fɔ du dat. Bɔt wi gɛt fɔ bi prɔpa. Naw, we dis gɔvmɛnt tek ova, di tri we dɛn kɔl, nɔto fɔ go sidɔm ɛn it ɛn pati. Na fɔ lɛ dɛn sidɔm, wok togɛda, bring pis. Ivin we di kɔntri, bikɔs nobɔdi nɔ go blem Maada Bio for bringing, you know, commission of inquiry, bikɔs dat na in i prɔmis wi wit. Oke? Bɔt i kin prɔmis wi wit dan de. But if at the end of the day, dat prɔmis, i ɛnd ɔp fɔ luk at di sityueshɔn, se, bikɔs wi dɔn go sidɔm na B3, wetin a dɔn si dɛn pipul dɛn, lɛ wi lɛt go. Bɔt dɛn did not attend dat kɔnfrɛns de. Dat na fɔ pis. Dɛn did not attend dat kɔnfrɛns. Dɛn lɛt go. Thereafter, ivin di kɔmishɔn we i dɔn, dɛn gi am di white paper. I tek am, i ayd am in di President Bio. He wasn't doing that because he want to be crook or be a part of dɛn pipul dɛn. But he did so for peace. Ɔl dat dɔn pas, wi pati lida dɛn nɔ fala dan de. Naw, lɛ wi kam to di eria we Madam Elizabeth aks bɔt di ia we dis gɔvmɛnt dɔn tek, di kɔrɔpshɔn we de, if na wi rispɔnsibul fɔ am. Dat a nɔ go tɛl ɛnibɔdi se nɔto wi rispɔnsibul fɔ am. Bikɔs ivin wɛn wi de tɔk bɔt di prizina dɛn we dɛn kɔmit di kraym, da tɛm we dɛn kɔmɔt na strit, wi pati pipul dɛn tɔk se nɔto dɛm. Bɔt dɛn wɛn it comes to tɛm, dɛn fɛn ɔt se di pipul dɛn we dɛn sɛn frɔm Makeni fɔ kam kɔz di avɔk, dɛn go na Pademba Road fɔ go beg dɛm. Dat egen, if dis prɛsidɛnt na sɔmbɔdi we i bin tɔf, i nɔ bin fɔ alaw dat apin. Bɔt dɛn fri dɛn bɔbɔ dɛn. Dɛn gi kɔndishɔn to dis gɔvmɛnt fɔ fri dɛn bɔbɔ dɛn, i fri dɛm. Ɛn dɛn wi kɔmɔt de egen, wi tɔk bɔt Peter Conteh. Rimɛmba, Peter Conteh in chiamanship we dɛn apruv na kɔt, APC Alex Koroma nɔ apruv ɔf am. I tɔk am bifo mi ɛn yu. I nɔ apruv ɔf am. Dɛn se dɛn nɔ de wok wit am. Ivin to dis tɛm, as mi ɛn yu de tɔk, di kɔndishɔn we Peter Conteh bin dɔn gi dɛm, fɔ mek dɛn ebul wok wit da kɔndishɔn de, so i go jɔyn di APC, lɛ dɛn ɔl wok togɛda. Da kɔndishɔn, in tɛm limit dɔn pas. Alex nɔ de Freetown rayt naw. I de Nigeria. Di tɛm limit dɔn ovadu. Vɛri sun, Peter Conteh go kɔntinyu egen fɔ fɔm difrɛn pati egen bisayd di APC. Ɛn dat put di pati biɛn. So wɛn wi de tɔk dɛn tin dɛm, lɛ wi tray fɔ mek am klia to pipul se di prɔblɛm na da kɔntri, na wi, di ɔpozishɔn, na wi de kɔz am. I difikɔlt fɔ se it, but we have to say it for the peace of we neshɔn. If nɔt, i go ritɔn bak to wi wɛn wi kam na pawa. This is all sɔm ɔf wi kin kam fɔ se. Bɔt pipul kin se, Maada Bio dɔn bay wi, i dɔn du dis. A dɔn ivin tɔk to Maada Bio. Bɔt wetin mi de luk at, bifo a bi pati pɔsin, a fɔs bi Sierra Leonean. So wi gɛt fɔ stand bay wi kɔntri. That is why, in fact, at this time, some of us dɔn disayd nɔt fɔ bi patisan. Bikɔs wan ɔf dɛn pati dɛn, ɛni lida dɛn we dɛn go put de, we a nɔ go lɛk. Bɔt bikɔs na di pati a de biɛn, a go go sɔpɔt da pɔsin de, dɛn i pwɛl di pati. So i dɔn rich a pɔynt, mi nɔ de ivin sɔpɔt pati egen. Na kandidet in karakta, in kɔndɔkt pas, na in a de luk at bifo a de sɔpɔt da pɔsin. Ɛn ivin if da pɔsin na SLPP, na a go sɔpɔt am. So lɛ wi tray rili lɛ pipul ɔndastand se di prɔblɛm mejɔ, na wi de kɔz am, wi di APC. All right, thank you so much, Mr. Dabo. Thank you. Dat na di las kɔla bikɔs a rili want Dr. Makota fɔ dɔn dis kwɛstyɔn ɛn i gɛt wan fyu kwɛstyɔn, dɛn a go tray fɔ lɛ am go. Yɛs, sa. Yɛ, wɛl, a tink mi brɔda, a no in frɔstreshɔn, ɛn nɔto in wan gri nɔmɔ. Bɔt wɛn a stat di tɔk, Bintumani Three, i kam leta ɔn. Na frɔm di biginin, wɛn dɛn kam na pawa, a tink na lɛk a wik ɔ tu, we dɛn mek da snap invɛstigeshɔn. Wɛn dɛn kam na, a tink na SLBC ɔ AYV TV, di stetmɛnt dɛn we dɛn tɔk agens di APC pati, i frɔstret ɛn infuriet di APC pati. Si se mebi dɛn wan dɛn kam fɔ kam disrɛspɛkt wi, disgres wi. So na dat mek wɛn dɛn kɔl Bintumani Three, dɛn rifyuz fɔ go. Di onli pɔsin we bin go na Alpha Khan. Alpha Khan. Na in na di onli pɔsin we go, bikɔs dɛn se if yu want fɔ lɛ wi tɔk togɛda, fɔs ɔf ɔl, nɔ kam disrɛspɛkt wi na pɔblik. Dɛn naw yu kɔl wi se lɛ wi kam tɔk. Yu no, na da wan de mi de tray fɔ tɔk bɔt. It was never about Bintumani Three. Bintumani Three, i kam leta ɔn. Yu no, yɛ, go ahɛd. All right, brothers and sisters, di fon layn go dɛfinitli shɔt dɔŋ naw bikɔs a want Dr. Makota fɔ ansa tu mejɔ kwɛstyɔn. Dr. Makota, as you know, the APC being your party, do you think you guys are ready to work with this government? Oh, sure. Sure. How? Yɛ, bikɔs a gɔvmɛnt nɔ go ebul to sɔksid witawt di ɔpozishɔn. That's a very, very simple. Maada Bio sɛf tɔk am, yu no. A tink di prɔblɛm we wi gɛt is, there is this misunderstanding we di tu pati dɛn nɔ ebul fɔ rizɔlv ɔp to dis tɛm. Bɔt wi stil gɛt abawt 4 ia. Wi kin sidɔm. Hopefully, mi, wetin na mi yon op, lɛk wetin Mr. Dabo de tɔk abawt. Mi na APC pɔsin. A dɔn de na APC fɔ di pas 20 plɔs ia. Bɔt mi na Sierra Leonean fɔs. Na dat mek mi stans dɛm, a de we wetin na di nɛgativ impakt ɔf mi disishɔn agens di kɔntri vɛsɔs di pati. A de tek di say ɔf di kɔntri bikɔs di pati na tɛmporari sɔmtin. A de jɔs de op se afta dis traypatayt dɔn dɔn, di APC ɛn di SLPP, dɛn de ebul fɔ wok togɛda. Ɛn dɛn dɔn stat fɔ wok togɛda. Jɔs abawt kɔpul dez ago, dɛn ɔl tu mek a prɛs rilis, nɔto so? Dɛn kɔndɛm vayolɛns, nɔto so? Dat na a stɛpin ston fɔ mɔ cooperation bitwin di tu pati dɛm. Ɛn dat na di onli we we go mek da kɔntri de go bifo. If wi dɔn bigin mek a joint press conference, what happened later? So wi jɔs nid fɔ bil dat trɔst we bin dɔn shata frɔm di fɔs tam, ɛn ɛvritin go bi oke. A nɔ gɛt no dawt, bɔt di APC ɛn di SLPP, dɛn go ebul wok togɛda. Las wik na mi program, yu no aw a bin de kɔl dɛm? Na Alusan ɛn Alansan. Dɛn ɔl kɔmɔt na di sem bɛlɛ, yu no. So wi go ebul wok togɛda. Ɛn a de pre Gɔd fɔ lɛ wi ɔl wok togɛda. Our differences is not enmity. Our differences is based on ideology. Udat na di bɛst pɔsin we go ebul muv di kɔntri go bifo? Dat na mi yon philosophy when it comes to politics. Ɛn dat na in mi ɔlwez de wok ɔn. If yu gɛt gud aydia, for example, let me give you an example. Di fri skul, fri, a nɔ kɔl am kwaliti, bɔt fri ɛdyukeshɔn, oke? Mi na wan ɔf di fyu pipul dɛn na di APC we kam ɛn actually se dis na a gud tin. Ivin do mi kɔmred dɛn se, wɛl, yu nɔ sɔpoz fɔ se so. Wɛl, di fri ɛdyukeshɔn, i nɔ onli de na di sawt ɔ ist, i de ɔl ova di kɔntri. So ɛnitin we de bɛnifit di kɔntri, a de ɔlwez, wɛda na APC de na pawa, na SLPP de na pawa, a de ɔlwez tray fɔ sɔpɔt dɛn tin dɛn de. Ɛn a want fɔ lɛ wi ɔl, wɛda yu na APC ɔ SLPP, lɛ wi luk at di kɔntri in bɛnifit fɔs. Our differences is not meant for disunity or try fɔ destroy the fabric of the society. I believe so. I believe so. Wi go ebul wok togɛda. All right, Dr. Makota, last, this is a very last question, except you give a closing statement now. What do you make of corruption in the previous and current dispensation? Wɛl, dis is very, very good question. Ɛn i gud dat na di las kwɛstyɔn, bikɔs mebi a want fɔ delve into that a little bit in a more academic way, not necessarily in a partisan way. Naw, kɔrɔpshɔn na Salon, a lɔt ɔf pipul dɛn de tray fɔ misunderstand ɔ minimize or misconstrue kɔrɔpshɔn na Salon. Kɔrɔpshɔn na Salon is not always about gɔvmɛnt. Wi ɔl no se kɔrɔpshɔn na Salon, i de frɔm di pɔsin we de na vilej. Wi ɔl, dɛn ɔl. Kɔrɔpshɔn na kind of an endemic tin. I de na wi DNA. Yu no? So aw wi go ebul fɔ fɛt kɔrɔpshɔn? Di fɔs tin we wi gɛt fɔ du, wi gɛt fɔ tek a luk at the root of corruption. Oke? Una tray fɔ mek shɔ se, lɛk, wan ɔf di most corrupt institution na da kɔntri de na di polis, nɔto so? And the teachers, by extension nowadays, the teachers. Bɔt luk at ɔmɔs dɛn de pe a ticha ɔ a polis. If dɛn de pe yu 1,500,000 pa mɔnt, di wan bag ɔf rɛs na 1 milyɔn. Yu gɛt fɔ pe ɛvri mɔnt, ɛvri de fɔ kɔmɔt usay yu de, fɔ go wok, yu de kam bak, yu de pe. By the end of the 30 days, natin nɔ de. So wetin yu gɛt fɔ du? I'm not trying to justify wetin dɛn de du, bɔt wi gɛt fɔ luk at the root of corruption. Wi nid fɔ tray fɔ lift the standard living of the people. Dɛn if wi se wi de fɛt kɔrɔpshɔn, wi de ebul. Di sɛkɔn tin we mek i vɛri difikɔlt fɔ fɛt kɔrɔpshɔn na da kɔntri de, wi de luk at kɔrɔpshɔn in a partisan lens. Yu no, lɛk we di APC bin kam, i luk at kɔrɔpshɔn, i se no sacred cow, nɔto so? Naw, yɛs. Yɛs, no sacred cow. So i tray, bɔt at the end of the day, di SLPP nɔ kam fɔ kam ɛp fɔ fɛt da kɔrɔpshɔn de. Instead, in fact, di SLPP, during wi yon tɛm, wi kɔl dɛn mumu opposition. Dɛn nɔ de tɔk. Yu ɔndastand? Ɛn kɔrɔpshɔn na ɛvribɔdi, na a responsibility fɔ ɛvribɔdi, including the opposition, the government, the citizens. The third thing, if wi nɔ stɔp di attitude we wi gɛt when it comes to politics, sɔmbɔdi, yu no se dis pɔsin, i kɔrɔpt, na a gɔvmɛnt ɔfishal, bɔt na SLPP. Bikɔs yu na SLPP, yu nɔ gɛt di maynd fɔ kam ɛn tɛl da pɔsin de se, wetin yu de du na di rɔng tin. Instead, wetin yu de du, yu no se da pɔsin de kɔrɔpt o. Yu de kam fɔ kam difɛnd am. A case in point, di parliament secretary. Wi no wetin apin. Bɔt wi si di SLPP parliamentarians, dɛn sidɔm wit Maada Bio, dɛn se dɛn want dɛn, we dɛn kɔl bak, dɛn gay bak. Ɛn dɛn no se wetin da gay de du na rɔng tin. Instead of dɛn kɔndɛm am, dɛn nɔ de du am. Dɛn nɔ de du am. So kɔrɔpshɔn, wi gɛt fɔ chenj wi attitude. If wi nɔ chenj wi attitude, wi onli no se sɔmbɔdi kɔrɔpt if i de na di ɔda say. Dat na a prɔblɛm fɔ fɛt kɔrɔpshɔn. Mek wi nɔ gi nɔbɔdi a sacred cow. Luk at wetin de go ɔn na da kɔntri tide so. Look at the mining industry. Liz, if na di gold, na in wi nationalize alone. Gold mining, wi nationalize am, ɛn wi mek shɔ se kɔrɔpshɔn nɔ de kam into that. Do you know that at least ɔmɔs di kɔntri de gɛt is over $2 billion a year? $2 billion. Wow. Do we need fɔ go na World Bank fɔ go boro 50 million, dɛn wi pe 150 million? No, wi nɔ sɔpoz to. Bɔt bikɔs maybe they run behind the MCC, right? Yeah, oh yeah, exactly. Dɛn naw di MCC, di wan dɛn we gɛt di MCC, dɛn de tray fɔ manipulate una, fɔ kɔntrol una, fɔ du wetin una nɔ want fɔ du, we i nɔ bɛnifit una. Ɔl dɛn tin dɛn de, na wi gɛt fɔ luk as a society ɛn se, yu no wetin? Wi gɛt ɛvritin wetin wi nid. Wi jɔs nɔ gɛt di atitude we go ebul mek shɔ se wi fos wi lida dɛn, wɛda na SLPP ɔ na APC, fɔ mek dɛn du di rayt tin for the benefit of society. Dat na di prɔblɛm we wi gɛt fɔ fɛt kɔrɔpshɔn. If wi ebul eliminate dɛn tin dɛn de, fɔ fɛt kɔrɔpshɔn, i izi. Dat na mi yon las ansa fɔ dat. Ɔrayt. Fambul dɛn, a tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki. Dis na Dr. Makota, insɛf gɛt TPN platfɔm. Una go ɛn sach fɔ TPN platfɔm, pliz. Mek una fala, ɛn na a very fearless gentleman. Na, of course, na a strong party member of the All People's Congress, but he's very rational and fearless. He knows what he's doing. So, Dr. Makota, yu kin tɛl mi Salon fambul dɛn tɛnki ɛn tata fɔ naw. Yeah, wɛl, a jɔs want fɔ tɛl ɛvribɔdi, as always, we mi de du mi program, a ɔlwez gɛt wetin wi kɔl the last word. One of the things we a want fɔ lɛ wi ɔl no, Sierra Leone na wan kɔntri. It doesn't matter usay yu bilɔng. It doesn't matter which tribe we yu kam frɔm ɔ which region we yu kam frɔm. Here in the United States and other parts of the world we wi de, wi paspɔt, sɔm ɔf wi we na citizens of the United States, the place of birth, dɛn nɔ se America o. Dɛn se Sierra Leone. Ɛn if wi nɔ ebul fɔ mek shɔ se wi du wetin wi sɔpoz fɔ du fɔ uplift di living condition ɔf dɛn pipul dɛn de, fɔ mek shɔ se wi mek di kɔntri progrɛs, wi put wisɛf, wi obsess with partisan politics, Salon nɔ de go bifo. Maada Bio, i lɛf 4 years fɔ am. I de lɛf. Ernest Koroma bin dɔn rul fɔ 10 years. Wetin apin? Ɔl di mɔni we i gɛt, i de ɛnjɔy am naw. Mi ɛn yu de sɔfa. So lɛ wi luk at pɔlitiks na Salon in the prism of patriotism. Because if you are patriotic, yu nɔ go ɛva want fɔ mek da kɔntri de prɔblɛm de de. So na da wan de a de kɔntinyu fɔ tɛl una se, yɛs, wi gɛt political differences, bɔt di men impɔtant tin we wi gɛt fɔ du as a Sierra Leonean, mek shɔ se yu nɔ ɛva bitre di kɔntri fɔ yu pati. Bikɔs if yu du dat, yu nɔ onli distrɔy yu yon pati sɛf sɛf, yu distrɔy di ɛntaya kɔntri. So a op se wi ɔl go ebul lan frɔm sɔm ɔf dɛn tin ya we wi de ɛksplen so, ɛn yu go ebul fɔ shia sɔm ɔf di infɔmeshɔn ya we wi de pas. Thank you very much. God bless. All right, thank you so much, Dr. Makota. Fambul dɛn, a tɛl Dr. Makota plɛnti, plɛnti tɛnki. And of course, a tɛl una bak plɛnti, plɛnti tɛnki we kam na di platfɔm. A jɔs want fɔ tɛl una se, a bin tɛl una se a de definitely de wok ɔn mi studio bak. You know, sometimes when you face with life challenges, things happen. Bɔt a dɔn gɛt misɛf sɛtul dɔŋ, ɛn una de si mi bakgrɔn naw. A jɔs want tɛl una, the menu of the program dɔn definitely ɛn definitely go chenj. Wi stat wit fairness ɛn bigin de diskɔs national issues. But then as tɛm de go, wi disayd fɔ tek sayds we wi lin mɔ onto di SLPP say bikɔs na de sɔm ɔf wi hail frɔm. Bɔt we wi luk at national issues, wi gɛt fɔ de bring kam actors and actresses we go kam ɛn diskɔs national issues. I nɔ mata wɛda i involve SLPP ɔ APC, wi gɛt fɔ mek di platfɔm naw a national platform we na di nem insɛf, i gɛt fɔ rili go bay Unity Broadcasting. We are going to be discussing issues we de pertain to the government, the country, the opposition, ɛn i gɛt fɔ bi entertainment, i gɛt fɔ bi political, i gɛt fɔ bi ɔl ova. Ɛni say we wi si nid fɔ lɛ pipul kam diskɔs, wi go diskɔs am. Wi nɛks gɛst gɛt fɔ bi Gunter Daramy, we na insɛf na strɔng mɛmba ɔf di APC, i de na dis diaspora na ya. Una stay tuned. A go gɛt fɔ de put flyers naw as informing people who is going to be my next guest and what are some of the topics we wi gɛt fɔ discuss. Una stay tuned. A tɛl una plɛnti tɛnki. Una we sɛn una text messages we a nɔ ebul fɔ rid na di fon, of course, bikɔs a bin want fɔ concentrate more on the one on the internet here. Bɔt una we also bin wan kɔl, we nɔ ebul fɔ kɔl, una stay tuned. Unity Broadcasting go de kam wit interesting information ɛn programs dɛn to una. In as much as wi de intavyu pipul dɛn, wi also go kam ɛn wisɛf go de gi wi yon commentary as de ɛn de de go bay. Una kɔntinyu fɔ ste wit wi. Dis na Unity Broadcasting. Mi na una host and presenter, Elizabeth Kefwe Fabe Nilgembe. A bin de insay di program wit Dr. Makota, we na a very strong member of the APC. He's very rational. He knows what his party need and what his party lacks. Una kɔntinyu fɔ ste wit wi. I love you all, but the love of Salone surpasses. Sote wi mit egen, una bye for now.